Kaum Hawa, mon sampèyan ta' setuju mon lakèna sampèyan abinè polè, pangomoman kaum Hawa ta' langkong, ghi, mon lakèna tatangghâna jhâ' pun-telpon. Nah, kopa', jo. Heeh, mantap deh, iya. Mon, kalau bahas poligami sampèyan lagunya, "Aku tak mau jikalau aku dimadu. Pulangkan saja ke rumah orang tuaku. Baru saja kau berada, sudah mau kawin lagi." Mon kandhâ poligami, jiyâ laguna. Anèng mon tempona kadhibi' empèyan janda, bâ, laguna. È antara seppèna atè, lakèna orèng sè èpèkkèrè. Dhâddhi empèyan karo kèng lakèna ta' èbâghi èampongè orèng, kèng empèyan ngamponga ka orèng dâ' iyâ. Wuh, teppa' karè ngapa dinna' jiyâ. È dâlem Islam, ollè rèng lakè' nèka abinè mata nyempit, Bu. Iyâ, pakajâ. Waduh, iyâ, empèyan. È dâlem Islam, ollè rèng lakè' nèka abinè empa'. Dhâddhi, umpama lakèna empèyan terro binèya polè, ma' dâ' iyâ rèya. Berarti ta' mandhi pangajiân rèya. La marè èpaburu ayat, dâ' anja', anja'. La kadâ' iyâ, rèng binè' rè mon urusan nga' rèya lo' bisa. Kaulâ mon atanya, "Ibu-ibu, menikah lagi itu diperbolehkan dalam Islam. Setuju apa tidak?" Nyampit, "Setuju, sè penting bânnè tang lakè'." Rèken lakèna orèng rowa paghemmet, lakèna dhibi' èro jhâ' li-ghuli. Nggak usah dikumpul, nggak usah. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi kalau lagi adzan, semua kegiatan berhenti. Kandhâ napa'a saos mon tempona adzan, ambuwâghi jhâ' kandhâ. Sampèyan tempona main HP, kèng tempona adzan, sabâ' ghâllu. Mon ta' èsabâ'â jhâ' pamonyè, jhâ' sampè' bâdâ monyè sè nyaèngè adzan nèka. Èkamatè kafir, hadirin. Sampèyan tempona nèngghu TV, tempona nèngghu berita, pa' lebura sampèyan. Sampèyan sè èpatè'ana èman, è remot nèka è du-paddu bâdâ ghâmbhâr emmik asilang. Itu namanya silent. Onèng silent? Silent nè ngakan jhâghung bânnya' ghâllu. Aduh, aduh, silent nyamana. Hah? Mon sekkèlan ka bâbâ. Silent nè kalesso kanto nè. Ngakan ro bânnya' ghâllu nyo nyamana silent. Mon sekkèlan dâ' iyâ. Dhâddhi mon tempona adzan, pala TV-na ta' èpatè'ana. Ghâmbhâr emmik nèka pècè', TV-na ta' matè, kèng sowarana tadâ'. Dhâddhi sè è lem TV jhu karo karè kebbhi'i ngetthok. Tempona berita, pemirsa. Hasil perhitungan pemilu kemarin telah ditemukan. Jangan. Jhâ' ghellâ' tang colo' ghâbâlâ terbilum, pentong kakè bi' ko' marèna. Co-ngoco rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Makè panitia panas kèng todus sè ngallè arè. Oh, Nabinda ta' osa. Ente bangkudun marèn. Iyâ, ko' endâ' kalakal ko'. Kèng ko' bâ' kapotthon dâdina rè. Kanyang kucè' bughângnga dâ' rèng ko'. Selalu ta' adâ' beddhâ' nga' rèya ko'. Yâ ta' mon nè'-binè' rèya. Nèng ghi' bâdâ beddhâ' pendhânan. Kana beddhâ' rèya. Nasè' ghuring beddhi ka bingkar, mowana glowing ollèna bâng mekkar jârèya. Sapa monyè pètè' kènè' ngèddhâ' jâ? Pon. Yukhsha ala khitami man takallama halal adzani au asa'a muslima. Nomor dua, sèra sè èkawaris matè kafir? Orèng sè lebur masakè' atèna orèng padâ Islamma. Hei, jhâ' bur-lebur nyakè'è atèna orèng la. Jhâ' bur-lebur masakè' atèna tatang. Jâgâ mon dhâ-kandhâ karèna tako' masakè' ka orèng mabârâ', tako' masakè' ka orèng sabellâ, tahan. Mon kadhung lèsan nèka masakè' orèng laèn, sampèyan mènta sapora, mungkin èsapora, kèng makè èsapora sakè' èngèghâressa pagghun sampè' matè ta' kèra èlang. Rèng Jatiroto pas ngoca', "Engko', Lè', mon enga' ka kandhâna sè nyepsep ka perro' tètè." Tao è dimma perro' tètè, jâ? Hah? È dâlem. Mon sè è lowar jâ nyamana bunto' tètè. Ghi' ngoca' è dâlem. Mon sè è lowar enga' apa? Allahumma sholli ala Muhammad. Au aqqa aslan. Sè nomer tello' èkawaris matè kafir. Sè nomer tello' yang menyebabkan mati ala su'il khatimah, mati Islamnya tidak dibawa mati. Yang ketiga, au aqqa aslan, orèng sè dhârâka ka rèng towa duwâ', orèng sè masakè' atèna rèng towa duwâ', orèng sè dhârâka ka rèng towa duwâ', orèng sè langka ka rèng towa duwâ', èkamatè kafir. He, rèng Jatiroto, napana polè rèng Jatiroto, napana polè rèng Lumajang, napana polè rèng Bhângkalan. Dulu ada sahabat Nabi. Ini sahabat namanya Alqamah. Alqamah korang dhiddhi' matè kafir gara-gara masakè' atèna rèng towana, hadirin. Alqamah ini sahabat Rasulullah. Ketika mau mati, ditalkin telinganya, "La ilaha illallah." Alqamah akèdhek ta' endâ'. Sahabat laèn nalkèn, "La ilaha illallah." Nabi Muhammad ada yang dilapor, sahabat melapor kepada Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, Alqamah mau mati, disuruh baca la ilaha illallah, Alqamah tidak mau." Datang Nabi Muhammad, kata Rasul, "Kaifa sholatuhu? Bagaimana sholatnya?" "Sholatuhu kada wa kada." "Oh, sholatta palèng bhâghus Alqamah, ya Rasul. Alqamah nè ibadana luar biasa. Alqamah nèka mon Ajum'at, Kemmis la mangkat." Wah. Oh, berarti andi' binè duwâ' rèya. Oh, gong wan Alqamah, "Kaifa sholatuhu? Bagaimana sholatnya? Kaifa shaumuhu?" "Fa shaumuhu kada wa kada." Puasanya luar biasa. Kanjeng Nabi pas atanya, "Ghi' bâdâ rèng towana?" "Bâdâ, ya Rasul." "Panggil rèng towana." Èpanggil rèng towana. Rasulullah bilang kepada ibunya, "Alqamah takut punya salah, mohon diampuni. Ini Alqamah mau mati, tidak bisa baca la ilaha illallah." Apa kata ibunya? "Ya Rasulullah, saya tidak bisa memaafkan Alqamah, ya Rasul. Alqamah terlalu menyakiti perasaan dan hati saya. Dan kaulâ ta' bisa nyapora, Kanjeng Nabi." Tapè Alqamah nèka mangkèn matèya, nèka maca la ilaha illallah ta' bisa. Tèghâl, matè kafir la kafir, kaulâ ta' bisa nyapora ka Alqamah nèka. Kanjeng Nabi, jhâ' sakènga Alqamah nèka sè masakè' molaè ghi' kènè', dân kaulâ ta' patè sakè' atè. Jhâ' sakènga Alqamah nèka sè langka kaulâ molaè ghi' kènè', kaulâ ta' pa-apa. Kaulâ sè cè' berrâ'na ghârâ-ghârâ Alqamah nèka sè langka ketika andi' binè. Binèna èmellèyaghi kalambhi, kaulâ ta' èmellèyaghi. Binèna èmellèyaghi emmas, kaulâ ta' èberri'. Binèna èalem, kaulâ ègheddhâk. Binèna èpanyaman, kaulâ ta' nyaman. Kaulâ cè' sakèng atè polana kaulâ èporobân binèna bi' Alqamah nè. Dân kaulâ tadâ' saporana mangkè bilâ ka Alqamah. Kèdingngaghi sè nèsran ka binèna bân ka rèng towana, jâ. Tè, jârèya pangajiân. Kan kodhu ghâbâdâ bi' kol. Ètoro' sakalangkong, ta' ètoro' dinah jâ' kobhurrâ sampèyan, ta' kèra polong bân tang kobhurân. Sampèyan èporpor ta' kèra teppa' kangko' budiyân. Cè' cermeddhâ ko'. Cè' karo madhâpa' sè bhendher la ka patèghâ cè' malarat. Sapa sè ambuwâ? Mayu, kaulâ makè è compo' mon ta' tèghâ ro-toron ta' toron. Pangajiân, pangajiân. Adhu, soro molè kadhâ' kari. Molè. Molè. Hah? Sampè' maghrib. Kowat sampè' maghrib. Heeh. Iyâ, mon sè è bâbâ, sè è attas nyangghu ta' lèca', iyâ. Oh, sampè' maghrib, sampè' maghrib. Nah, tang kennengngan naong polè la. Allahumma sholli ala Muhammad. Ternyata penantianku tidak sia-sia. Bapak Ibu hadirin, bunda iyâ panas polè engko', yu. Pramèla ka'dinto, Bapak Ibu. Mon èpamèrèng ta' nyaman. Nyamanan èpaloros, yu. Adâ' jhâlân ka rèng towa binè' untuk langka ghulâ bân ajunan. Paham? Tidak ada alasan untuk menyakiti orang tua kita. Ghulâ sampèyan pas ngoca', "Engko' rèya jhâ' rèngan makè la andi' roma, rèng engko' bânnè sangkolna rèng towa rèya. Engko' makè andi' roma rè usaha dhibi'." Gak boleh gitu. Itu bahasa kesombongan, kita tidak menganggap jasa orang tua. Atau ada bahasa yang lebih halus. Bahasa yang lebih halus, "Saya ini perintis, bukan pewaris." Artèna, bânnè èberri' rèng towa kèng ollèna dhibi'. Seakan-akan seperti itu. Iyâ, sampèyan sè aghâbây roma ollèna dhibi', sampèyan sè andi' pèssè alako dhibi'. Sampèyan sè tegghâ rajâ bisa alako, jiyâ sapa? Ollèna sapa, jiyâ? Mon ta' èrabâdhi bi' rèng towa, sampèyan ta' kèra odi' nga' jiyâ. Lambâ' rèng towa sampèyan nahan ngakan tako' ana'na lapar. Rèng towa lambâ' tor kadhâng tegghâ ta' ngangghuy tako' ana'na ta' mellè angghuyan padâ bân ca-kancana. Tor kadhâng kapan sampèyan la soghi, sampèyan la kowat, pas ngoca', "Saya ini perintis, bukan pewaris." Bânnè dâri rèng towa ollèna alako dhibi'. Sampèyan makè dhunnyana alako dhibi'. Mon sampèyan ta' èrabâdhi rèng towa, haram ta' kèra odi'. Jelas? Mangkana tè-ngatè, tè-ngatè. Sènga' sè kèya andi' rèng towa, sè kèya andi' rèng towa. Sampè' bi' Allah è dâlem Al-Qur'an èdhâbuwâghi, "Wa in jahadaka ala an tusyrika bi ma laisa laka bihi ilm, fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa." Empèyan nèka napa-napa polè rèng towana ghi' Islam, kafir rèng towana ca'èpon Allah. "Wa sahibhuma fid dunya ma'rufa." Kodhu bhâghus ka rèng towana. Tadâ' alasan sampèyan nèka jhubâ' ka rèng towa, meskipun rèng towana sampèyan nèka kafir, ta' Islam. Ta' ollè bi' Allah ta' èbâghi. Kafir sakalè rèng towana, ta' ollè sampèyan kasar ka rèng towa, ta' ollè alako jhubâ' ka rèng towa. "Wa sahibhuma fid dunya ma'rufa." Sènga' makè rèng towana kafir. "Sahibhuma fid dunya." Kancaè kaduwâna fid dunya, è dâlem dhunnya ma'rufa, pabhâghus. Makè rèng towana ta' Islam, pasaè. Sakèng dâri besarnya haknya seorang anak kepada orang tua, sakèng dâri bhâghussa Islam. Napa-napa polè karo rèng towa bânnya' kandhâk, rèng towa karo ta' cocok tèngkana, rèng towa aghâmana ta' padâ bân kaulâ ajunan, pagghun èropa bhâghus mon ka rèng towa. Bi' Allah ta' èbâghi kaulâ bân ajunan nèka dhârâka, masakè' ka rèng towa, meskipun rèng towa kaulâ bân ajunan nèka aghâmana ta' Islam, hadirin. Jelas? Jelas? Maka tidak ada satu alasan. Tidak ada satu alasan untuk kita berkata kasar. Tadâ' alasan untuk masakè'. Tadâ' alasan untuk korang ajhâr ka rèng towa. Napa-napa polè rèng towa sè Islam karo andi' kalèro mungkin bâdâ ta' cocok. Ta' Islam sakalè, ta' ollè kaulâ bân ajunan masakè'. Sakèng dâri bhâghussa ajaran Islam, begitulah Islam memberi tuntunan. Dina jhâ' ajhâling ka bung-palembungan jiyâ. Jhâ' engko' ghi' ta' molè palèpor bung-palembungan jiyâ. Bâji' aku. Nah, ayo molè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, anyo'on ka Allah, mandhâr padâ dhâddhi orèng sè bisa mabhâghus ka rèng towa. Lalu ada pertanyaan. Pertanyaannya gini, "Yai, saya dulu menyakiti orang tua saya. Saya dulu durhaka kepada orang tua. Saya dulu itu tidak pernah patuh sama orang tua. Sekarang orang tua sudah wafat. Saya belum minta maaf. Gimana caranya, Kiai?" Hadirin, apakah terlambat orang yang durhaka sama orang tua? Orang tuanya sudah wafat dan sekarang dia tidak bisa meminta maaf. Perhatikan, Nabi Muhammad memberikan solusi yang dawuh Nabi Muhammad ini ditulis oleh Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Apa kata Nabi? "Innar rajula layamutu walidah wa huwa aqin bihima." fayad'ullaha lahuma min ba'di mautihima, fayaktubullahu lahu minal barrin. Ada seseorang yang durhaka kepada orang tua, ada seorang anak yang kata-katanya kasar, ada seorang anak yang menyakiti orang tua. Lalu orang tuanya wafat, si anak belum bisa minta maaf. Setelah orang tua wafat, dia sadar. Lu engko' lambâ' dhârâka ka rèng towa masakè'. Minta sapora ta' bisa, tang emma' la matè, tang embu' la matè. Dâ' remma carana? Fayad'ullaha lahuma min ba'di mautihima, fayaktubullahu lahu minal barrin. Kor bi' ana' nèka rèng towa sè matè du'aaghi. Kor du'aaghi. Bi' sè ana' rèng towa sè matè du'aaghi. Mènta sapora ta' bisa, eppa' la matè. Mènta sapora ta' bisa, embu' la matè. Jhâ' ambu du'aaghi rèng towa nèka. Jhâ' ambu du'aaghi. Maka kor èdu'aaghi rèng towa nèka, fayaktubullahu lahu minal barrin. Anak yang durhaka itu oleh Allah tidak dicatat anak durhaka, tapi dicatat anak yang berbakti. Semua dosanya kepada kedua orang tuanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas, jelas. Tapi jangan salah paham. Empèyan molaè dâri kanto dhâggi' pas atanya, "Apa ca'na ghellâ' ca'na pangajiân rolè?" Oh, ca'na makè laghi odi'na korang ajhâr masakè', korban matè du'aaghi ètolès ngabhâktè, ko. Oh, iyâ mon dâ' iyâ, Lè', mayu pong embu' ghi' bâdâ tèng-bhântèngngaghi ghâllu. Kapan matè mènta'aghi sapora ghu'-lagghu'. Bukan gitu maksudnya. Ini solusi orang tua yang sudah wafat, apakah terlambat untuk kita berbuat baik? Masih ada waktu selama nyawa masih dikandung badan. Mari kembali dengan cara doakan orang tua yang sudah wafat. Cara mendoakannya cem-macem. Empèyan apal, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Bagus. Doa yang lain, "Allahumma in kana ummi, Allahumma in kana abi finnari, Allahumma sallimhuma minan nar wa adkhilhuma ilal jannah." Ya Allah, mon rèng towa ghulâ bâdâ è naraka, angka'aghi, pasalamettaghi, du'aaghi. Ta' tao bahasa Arab, tèghâl, ta' osa samaksa. Pola ta' tao, tako' teppa' kaduwâna pètra sè èbâca. Pola ta' tao, ta' osa ca' Arab. Jhâ' makè ca' Arab, malaèkat ta' kèra parcajâ, potongan dâ' ngennèng empèyan. Ta' osa ca' Arab, pola ta' tao. La, ca' bahasa Indonesia, "Ya Allah, saya memohon kepadamu, apabila kedua orang tua saya mempunyai kesalahan, ampunilah, ya Allah. Apabila kedua orang tua saya di alam barzakh diazab, angkatlah dari siksa dan berilah kenikmatan-kenikmatan di raudhah min riyadil jinan." Empèyan sè orèng Madhurâ, ca' Madhurâ. Abdhina nyo'on dâ' ajunan Tuhan, ya Allah. Eppa' bân embu' dân kaulâ sè ampon adhingghâl dhunnya, pasalamettaghi è alam barzakh. Dân kaulâ anyo'onnaghina sapora rèng towa duwâ' kaulâ. Ta' tao abhâsa, ta' osa abhâsa, pola ta' tao. Ya Allah. Eppa' matè, Pangèran. Embu' padâ matè. Kakè kan la tao dhibi', kan. Pacang malaèkat jhân teppo ka colo' ngaraè, ko. Makè ta' abhâsa, jhâ' abhâsa kèng pasopan bânnè akan dhâgghâ majâdhi', èngghi, ya. Dosa kita akan diampuni, ngghi. Jelas? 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 Pon. Ada berapa perintah yang bergandengan? Tiga. Satu, ati'ullaha wa ati'ur Rasul. Takutlah, taatlah kepada Allah dan taat kepada Rasul. Kedua, "Anisykur li wa liwalidaik," kata Allah, "bersyukurlah kepadaku dan bersyukur kepada kedua orang tua." He, empèyan sè alako ta' lem hasèl. He, sampèyan sè usahana ta' lem sukses. He, sampèyan sè bânnya' musibah. Coba mon rèng towana empèyan ghi' bâdâ èntarè. Hadirin, Kholil Yasin, saya cerita boleh, ngghi? Saya cerita setuju? Setuju? Makè ta' setuju, paghuna carèta ghulâ. Enga' tang binè, kakè. Tang binè ampon ngoca' dhi' dinah lè bit-abitan. Gak mau. Ih, kamu gitu. Kholil Yasin ini, Pak Camat, Pak Kapolsek, dan Pak Danramil, saya bukan anaknya Pak Kiai. Ayah saya itu, ayah saya TNI. Tani asli Indonesia. Nah, ada cak, Det. Ini Pak Kapolsek sampèyan. TNI. Tani asli. Ya. Cak deh, iyâ, dâgghi' tangkep bi' polisi. Mohon maaf, Pak. Saya kebetulan dari kecil, mohon maaf, Pak Polisi, ya. Saya kebetulan dari kecil kurang suka sama polisi, Pak. Saya sukanya sama polwan. Oh, padâ berarti ya. Sampeyan suka polisi, ta? Oh, polwan suka sampeyan. Hehe. Ada macam abinèya polè, namanya. Pak Agus gitu. Saya tangkep ghulâ marè nonton. Aman. Ca'na Pak Polisi. Awas toron marè kakè. Tok-tok kacèthak kaè kok. Pak Polisi makè ghu-ongghuwân lo' patè nyaman mè' sema kangko'. Arè lo' ngartè ca' Madhurâ palèng Pak Polisi arè. Lo' ngartè ya, dina ter ta' ngartè, ya ngartè kalèntong kok marèna. Ya, jhâ' makè Pak Agus, dia gak suka polisi, dia suka sama polwan, sama gitu. Iyâ, nyagghu' jeruk, minum jeruk, bi' kakè. Soro maèn dang-peddhângan, pempentong sakalè, bi' kok. Aduh, arembhughân ka TNI-na jâ macem-macem. Ajâ palèng ngoca' teppor cèthak marèna, kok. Lèbât dimma marèna, kok. Mohon maaf, Pak, ngghi. Pon, Kholil Yasin nèka ana' rèng tanè, Bu. Ghulâ nèka ana' rèng tanè. Eppa' ghulâ nèka biyasa, eppa' ghulâ malarat, embu' ghulâ malarat. Tapè, saamponna ghulâ molaè usaha, pas ghulâ andi' pèssè, rèng towa dhân ghulâ. Kebetulan orang tua saya, ibu saya sudah wafat 1 tahun yang lalu. Kalau ayah saya sudah lama meninggal. Jadi saya ini yatim piatu. Dan saya ini gak punya saudara. Jadi saya ini termasuk anak sebatang kera. Iyâ, jiyâ. Hah? Iyâ, sebatang. Iyâ, empapèyar ghi' bi' ko' marèn, jhâ' terros-terrossaghi. Saya setiap 2 hari sekali selalu memberikan uang kepada ibu saya. Saya tiap hari selalu memberikan uang kepada dua orang. Hari ini ibu saya, besok istri saya, lusa ibu saya, keesokannya lagi istri saya. Tiap hari saya ngasih uang. Tiap hari. Ibu, istri, ibu, istri. Tiap hari dua orang ini saya kasih. Ini uang yang diberikan ke istri bukan uang belanja, uang belanja lain. Untuk beli ikan lain. Istri ingin baju lain, saya belikan. Istri ingin apa, saya belikan. Ini uang pemberian lain, terserah mau diapakan. Sabâ' iyâ, pala ojhâng, ghâpai-ghâpai, lo' apa-apa dia baca. Ibu saya, saya kasih. Setelah ibu saya wafat tahun kemarin, sekarang saya hanya ngasih sama istri saya. Jadi hari ini ngasih ke istri, besok libur, lusa ke istri saya. Jadi 2 hari sekali ke istri. Makanya saya sekarang nyari satu lagi untuk bisa ngasih tiap hari saya. Barangkali, maksudnya barangkali. Nah, maso' paèko, maso' paèko. Sè èghighiri grup nampiyan rèya. Mangkana mon sampèyan ta' endâ' lakèna abinè polè, ta' langkong ghi. Wahai ibu-ibu janda, mon lakèna tatangghâna jhâ' telpon. Kabâlâ, "Mohon maaf, Mas, sampean sudah punya istri, sampean sudah punya anak. Mohon tidak untuk menghubungi saya." "Iyâ, Lè', ko' makè andi' binè ko' jhâ' lebur ka kakè. Pokok acella' sambi akaca, ngala' odheng è lem pettè. Mon mella' peddhâng è mata, kèng mon meddhem bâdâ è atè." Jawab bi' empèyan, "Sapora, Mas, ghi, mellè ghângan ka Pasar Lempong, pamolèna lèbât tètèyan, ta' nyaman andi' lakè ngampong bân arèna atè'-dântè'an." Oh, kopa'. Padahal sampèyan sè èkoca' rèya. Berarti empèyan ngopa'è sampèyan dhibi' rèya. Nèko jhâm, nèko jhâm. Arapa jhâ' engko' nèko dhing dhibi', yu? Mon dhing dhibi' apana polè ètengghu, makè ètegghu' arapa? Ejjhâm. La ko' nèko jhâm rè bânnè kèng ambuwâ, kèng nèko jhârumma tako' matè. Mangkana enjâ' aghuli dâ' iyâ. Jhârumma jhâm. Hahaha. Ih, sebel deh. Yâ, ko' bânnè di India, ko'. Ko' di Madhurâ. Mon di Madhurâ, yâ Madhurâ. Jhâ' mènta lagu India, ko' sè tao karo lagu Madhurâ. Pepe, pepe kalompang, bibir jeruk saloni, mon lakèna ta' cakang, jhâ' ghellem èkelloni. Maso', Pa' Eko, apana sè maso'? Nèka bi' binèna Pa' Eko èghi-ghiri kakè. Nè binè apa ngoca'an maso', Pa' Eko? Sè nga' ètemmo binèna Pa' Eko. Tanya'aghi apana sè maso'? Apana sè maso'? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi dalam Islam nèka empat itu bukan ditambah, bukan memperluas laki-laki, mempersempit laki-laki. Dulu istrinya 100, dulu istrinya 20, dulu istrinya 50. Islam datang. Kata Allah, "Fankihu ma thaba lakum minan nisa'i matsna," dua saja, "wa tsulatsa," tiga, "wa ruba'," atau empat. Ini cuma bahan pertimbangan. Setelah itu lalu Allah memberikan kata perintah. Mriki. Mara lakè' mrèkè' dinna' rèya. Mrèkè', mrèkè'. Mrèkè'. Jadi karena dulu nikah itu 150, oleh Allah diberi bahan pertimbangan. Allah memberi bahan pertimbangan. "Fankihu ma thaba lakum minan nisa'i matsna wa tsulatsa wa ruba'." Nikahilah dua, tiga atau empat. Lalu setelah itu Allah memberikan ketegasan, "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Kalau menikah lebih dari satu kau takut tidak adil, satu saja. Jangan banyak-banyak. Ini kata Allah, boleh dua, tiga, empat. "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Kalau kau takut tidak berlaku adil, fawahidah, satu saja. Mungkin ghi' tek-ngètekka, mungkin pèssèna ghi' ta' bânnya', èttong bhâi. Kaulâ èpessen bi' ghuru kaulâ, "Cong, binè sèttong bhâi, dinah jhâ' abinè lebbi dâri sèttong, makè sèttong kor li-bâli padâ bân sè bânnya'." Kowa. Makanya saya itu nikah cuma satu. Saya hanya istri satu. Dan memang cita-citanya hanya punya satu istri. Satu di Madura, satu di Lumajang, satu. Satu. Ikan pagun sèttong. Karena saya itu laki-laki setia. Setiap tikungan ada aja. Dan saya itu laki-laki istiqomah. Ikatan suami takut istri di rumah. Padâ bân rèng lakè' sè è dinna' rè. Maju. Ku mèlo kennengngan èpaghemmet bi' nè'-binè' kabbhi. Pa'-bapa' tang kanca nè serket nyelket. Allah. Malar wa' bâdâ sè pangembhân ana' ang dâ' emma binèna. Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, ada berapa perintah bergandengan di dalam Al-Quran? Ada berapa? Tiga. Satu, ati'ullaha wa ati'ur Rasul. Ikutilah Allah, ikutilah Rasul. Kalau cuma ikut Allah, gak ikut Rasul, tidak diterima. Orang yang ikut Rasul, tidak ikut Allah, tidak diterima. Sehingga kedua-duanya sama-sama diikuti, maka dia akan menjadi orang yang selamat dunia akhirat. Mudah-mudahan termasuk kita bisa ikut Allah, bisa ikut Rasul. Amin. Allahumma. Wis, sèttong. Wis, setengah jam lah. Iyâ, sapa sè ambuwâ? Mayu. Sapa mènta India? Torè, duet. Panitia, beri mic. Janam dikalo mach gayi buriya, main yahan hu yahan. Sapa kok, kok? Berarti sampèyan lo' parcajâ jhâ' ponakanna Sahrul Khan, yâ? Lo' ta' parcajâ, yâ? Ta' kèra parcajâ, jhâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Satu, ikutilah Allah dan ikutilah Rasulullah. Ikut Allah harus ikut Rasul. Ikut Rasul harus ikut. Tidak diterima orang yang ikut Allah, tapi dia membelakangi Rasul. Tidak diterima orang yang ikut Rasul, tapi dia membelakangi Allah. Sehingga dia berjalan menuju kedua-duanya, ikut Allah dan ikut Nabi Muhammad. Mudah-mudahan termasuk kita yang hadir. Amin. Amin. Èstong rèya. Sè nomer dua, Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Anisykur li, anisykur li wa liwalidaik." Ini perintah yang kedua. Apa kata Allah? "Anisykur li wa liwalidaik." Hendaklah kalian bersyukur kepadaku, kata Allah, "wa liwalidaik," dan bersyukurlah kepada kedua orang tuamu. Bersyukurlah kepadaku dan bersyukurlah kepada kedua orang tuamu. Kata ulama, tidak diterima ibadahnya orang yang menyembah Allah tapi tidak berbuat baik kepada kedua orang tua. Sebaliknya, percuma berbuat baik kepada kedua orang tua tapi dia tidak menyembah Allah. Sehingga orang yang menyembah Allah harus syukur, berterima kasih, berbuat baik kepada orang tua. Orang yang berbuat baik kepada orang tua, dia harus ibadah dan taat kepada Allah. Kalau satu dihilangkan, tidak dilakukan, tidak diterima, karena perintah ini bergandengan yang harus dilakukan secara bersamaan. Jelas? Kata ulama, coba kita bandingkan. "Anisykur li," hendaklah bersyukur kepadaku. "Wa liwalidaik," dan kedua orang tuamu. Bersyukurlah kepadaku setelah aku, kata Allah, kedua orang tuamu. Sakèng dâri moljâna bapa' bân embu' èsabâ' samarèna Allah è runtutan ayat nèka, hadirin. Marè Allah, eppa' bân embu'. Sèra sè asokkor ka Allah, asokkor ka rèng towa duwâ'. Apa-napa sabâb? Sè aghâbây kaulâ bân ajunan nèka Allah, kèng melalui sabâb orèng towa duwâ', bhender? Bân rèng towa duwâ' malarat ongghu sè arabât kaulâ bân ajunan, bhender? Lebbi-lebbi rèng seppo binè'. Ibu itu mengalami tiga musyaqqah yang tidak dialami oleh bapak. Su'ubatil hamli, malarat ngandung. Wa su'ubatir radha, wa su'ubatil wiladah, malarat arembi'. Wa su'ubatir radha'ah, malarat nyosowèn, ngandung, rembi', nyosowèn. Mangkana, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Al-ummu ahaqqu bil birri, wal abu ahaqqu bit tha'ah." Mon bhâghussa, pabhâghusân ka embu'. Mon nèserra, panèserran ka embu'. Kèng mon atoro'a, atoro'an ka bapa'. Karna mon embu' sè èpakaadâ' parasa'an bânnè pèkkèran. Kèng mon bhâghussa, pabhâghusân ka embu'. Kèng mon nèserra, panèserran ka embu'. Anapa? Embu' nèka malaradhâ tello kalè lebbi rajâ ètèmbhâng bapa'. Mangkana sampè' lambâ' bâdâ lagu, "Ibu, kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat. Kau mengandung, ngandung polè, ta' rè-marè sampè'." Bâ ta' iyâ. Malaè nèko. Embu' nèka malarat bertubi-tubi. "Hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain." Dia itu hamil 9 bulan. Ngandung 9 bulân èkadhibi'i. Dimma bâdâ rèng ngandung èkaduwâi? Ya Allah, apana polè kandungan la omor 9 bulân? Udah iyâ, no. Jhâ' makè kocèng lo' ètemmo ampo kennèng ngèdhâ'. Jhâ' enga' Pajero. Kocèng. Bhender. Tèdung serba malarat. Èngghi. Tèdung mèrèng, sè jâgâ'â malarat. Tèdung napang, tako' aleddhu'. Tèdung aghentang, ètambâi bi' emma'na. Hai hoi, hai hoi. Bâ berrâ'. Nèka rèng ngandung nèka bâdâ mon 3 kilo, biasanya 3 kilo, ghi. 3 kilo. Rèng lakè' sampèyan mon terro tao nga' napa malaratta rèng binè' ngandung. Nyarè nyèyor otabâ samangka sè berrâ'ân 3 kilo, sabâ' ka tabu'eng sampèyan, talè'è bân sampèr. Bhâjâng Jum'at ghibâ, ka jeddhing ghibâ, alako bèca' ghibâ, jhâ' bit-abit samènggu bhâi mon ta' mèncrèt, yâ. Berrâ' ngandung rè, bhender. Marè ngandung râ'-berrâ' rat-malarat dâ' iyâ pas rembi' antarana odi' bân matè. Mangkana rèng lakè', sampèyan mon binèna rembi' jhâ' jhâu-jhâu, noro' ka dâlem, ma'lè tao ngapa parjuwanganna rèng binè'. Tarik napas. Keluarkan. Tarik. Keluarkan. Kok tahu saya ikut ke dalam? Binè ghulâ rembi'â ghulâ nyono', nyono' colo' jâ. Ghulâ Binè ghulâ rembi'â ghulâ maso' ka dâlem. Binè ghulâ nyandâr ka ghulâ, neggu' ka tanang ghulâ, mangkana ghulâ ngèdhing kabbhi. Terros, Na', ajjheng ka bâbâ, terros. Terros. Lha, ca'na ghulâ mon ajjheng ka attas, ghu ta' aderrep marèna, rè. Terros, Na', ajjheng, terros. Ghulâ bâdâ è èddi'eng haram noro' ajjheng sakalè. Korang dhiddhi' metto kemmè ko', yu. Ya Allah, ghulâ ta' bettah atanya ka ibu bidan yang menangani. "Masih lama, Bu?" "Sebentar, Ustaz, masih buka 7." "Kalau lahir?" "Buka 10." Wah, èkabâlâ ghellâ' èbukka' dhibi' bi' ko', Bu. Ya Allah, perjuangan perempuan saat melahirkan. Laki-laki itu hanya mampu menahan rasa sakit 45 del. Silakan sampean tanya kepada dokter. Laki-laki itu hanya mampu menahan sakit 45 del. Sementara perempuan hamil itu mengalami sakit 57 del. Ayo, kowatan kemma rèng lakè' bân rèng binè'? Kowatan rèng, ha? Kowatan rèng lakè' apa rèng binè'? Kowatan rèng binè', rèng binè' nèka ngandung 9 bulân nèka dhibi'i. Ngghi. Sampèyan lahir antara odi' bân matè, betul? Marè nèka sampèyan pas nyosowè, ta' gung-tanggung, 2 taon nyosowè. Marè nyosowè, ngandung polè. Marè ngandung, rembi' polè. Marè rembi', nyosowè polè. Marèna, nyosowè polè. Marè, ghi' nyosowè polè rowa. Marè nyosowè, Pa'. Nyosowè polè. Allah, nèsèra sampèyan, Bu. Ta' rè-marè sè nyosowè. Sèyang nyosowè. Malem nyosowè. Iyâ, ana' kan mèkkè malem nyoso. Bâsè koca' ana' ang rèya. Oh, ya Allah. Tèngghâl, pasabbhâr, ibu-ibu. Balasannya sampèyan itu surga, ngghi? Balasannya perempuan itu apa? Surga. Rèng binè' rembi' sakalèyan. Tarik napas, keluarkan. Terus, terus, enak terus, terus. Satu kali melahirkan, kayaumin waladatha ummuha, sampèyan rembi' sakalèyan, dusana sampèyan korpas tadâ' sakalè, Bu. Sampèyan rembi' sakalèyan, dusana rèng binè' nèka korpas tadâ' sakalè. Mangkana rembi' bân taon, Bu. Ma'lè korpas kabbhi. Madâ' karèna sakalè, jâ, no. Hah? Sapa nyebbit, jâ? Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya, kata Allah, siapa yang dia taat kepada Allah, siapa yang menyembah kepada Allah, lalu dia tidak berbuat baik kepada seorang ibu, dia tidak diterima ibadahnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas? Jelas? Bahkan, orèng sè masakè' atèna rèng towa rè, orèng sè masakè' atèna rèng towa, orèng sè maloka parasaanna rèng towa pas lo' atobhât, orèng nèka èkamatè kafir, hadirin. Hati-hati. Orèng sè ta' bhâghus ka rèng towa, pas lo' atobhât ta' mènta sapora, èkamatè kafir. Èbhuko dhâbuna ulama, "Yukhsha ala khitami man takallama halal adzani au asa'a muslima, au aqqa aslan au ta'ata khamra, au istakhaffa fis sholati amra." Bâdâ lèma' orèng Jatiroto, mon lèma' nèka èkalako, èkamatè kafir. Satu, man takallama halal adzan, orèng sè akandhâ ketika è Masjid An-Nur adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Paju cukong kakè, lè. Masjid adzan sampèyan akandhâ laèn, èkamatè kafir, èkamatè. Hati-hati, hati-hati. Mangkana, kegiatan apapun, kalau sudah adzan, berhenti dulu. Apapun yang dibicarakan, kalau adzan, berhenti dulu. Saya kalau pengajian, pas tengngana ceramah, pas adzan, saya break, istirahat. Mari kita jawab adzan sama-sama. Apa napa? Adzan ini panggilan Allah, hanya saja manusia yang memanggil. Mangkana, ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah nèka ta' langsung adzan, èberri'in pendahuluan terdahulu. Ma'lè sampèyan sè alako pamarè dhuliyân, sè akandhâ neng-enneng. Mangkana lo' langsung adzan. Kan ghi' bâdâ pendahuluannya itu. Ya Imamal Mujahidin. Salatu wassalamu alaihi. Gak usah, gak usah, gak apa-apa. Oh, ceramah dinna' rè ghellâ' mon pas mangkat konèng molèna potton binè'-binè' ta' ètemmo rè.